Bon nochi na nos saludo na nos oyentenan. Tambe nos friendsnan riba Facebook. Shonnan, nos a kuminsá live back. Union Sibernétiko Real ta back. Union Sibernétiko Real ta back, shonnan. Pendenan ku nos sa tabata un programa ku semper nos tabatin antes. Nos tin un par di aña sin transmití e programa. Nos a bai introdusí back. Ku hopi temanan den profundidat, hopi temanan interesante, ku laga nos bisa ku nos ta bai trata puntonan di orígen, di situashon, sirkunstansianan, kondishonnan, akshonnan den bida. Hopi di esakinan nos ta bai trata ku e programa Union Sibernétiko Real. Sí, shonnan, nos ta preparando diferente tema pa ku e programa aki. Antes e programa tabata hopi gustá. So, e meta di Union Sibernétiko Real ta pa informá, eduká, reeduká, konsientisá tambe, pa nos por duna guia, motivashon, formashon pa mihó bida, pa mihó salú tambe. Asina nos por asistí un ta siña otro, nos ta bai kompartí tambe. So awor funshoná, hende no ta djis hende, pasobra nos ta bisa hende ta djis hende. No, nos tin abilidatnan, nos por superá nos mes riba ban bisa riba hopi kosnan ku hopi bia nos nan ta siña nos di nan, no? Pero nan ta si ku nos por superá nos mes komo ser humano. Paso e idea ta, manera mi bisa kaba, pa nos asistí, nos bisa yuda otro, pasobra bo ta asistí otro, anto e hende mes ta yuda su mes, no? Hopi importante pa nos ta konsiente di esaki. Sí, shonnan. Ke men di hopi bia, anto kon nos ta bai yuda? Ban para ketu riba esaki. Kon nos ta bai yuda? Dor di skucha, mente reseptivo, ke men di tin hopi informashon, tin ora ku ta nobo, diferente, nos tin ku skucha ku mente reseptivo, nos ta, ban bisa, pensa tambe, ser mas analítiko pa nos analisá, interkambiá, diskutí, kompartí tambe, asta sostené otro dor di kompartí nos anékdotanan, nos rekuerdonan, kosnan ku nos a siña. Tambe ta hopi importante, shonnan, pa nos buska informashon, kisas di ora i ora nos nota, tuma nota den e programanan, asina nos por buska informashon, kompartí ku otro tambe, no? Esei ta e idea. Pasobra bia pa nos bai kambia i aseptá pensamentu ku situashonnan nobo, ku diferente, no ta fásil, shonnan. E no ta fásil. Hopi bia eksperensianan nobo ta duna sensashon deskonosí, sensashon deskonosí ta trese struktura nobo, struktura nobo ta kambia komportashon tambe di nos, komportashon nobo ta hasi nos diferente. Anto hopi bia ser diferente ta trese miedu, inseguridat, prinsipalmente serka otronan, no? Esaki nos ta bai trat'é riba e parti di parehanan tambe. So hopi bia hopi hende ta pensa ku nan pareha tin ku keda mesun kos, hopi bia komo si fuera no mester tin kambio entre e parti di pareha kinan. Ora bon, shonnan, nos ta evolushoná, nos ta krese, nos ta ser diferente, ke men nos mester permití desaroyo di nos pareha tambe, no? Hopi bia nos mester balansá den tur e kuater aspektonan tambe di nos pilánan di bida. Esei hopi bia nos ta papia riba e parti di salú. Si hendenan ku konosé, tin e programa Prevenshon Real tambe, ku ora bon esaki ta Union Sibernétiko Real. Kada programa nos ta bai trata sierto temanan. Prevenshon Real ta mas basá riba e parti di kosnan di nos salú, pero otro aspektonan tambe, por ehèmpel, hopi bia parti físiko, balanse mental, stabilidat emoshonal, tambe tur ei, asta nos esensia spiritual, tur tin ke ber ku nos salú. P'esei nos ta menshoná ku e parti di nos wak nos ku nan ta no harda akinan. Sí, saludo pa tur nos friendsnan riba Facebook. Tambe nos ta riba YouTube tambe, si nan ta kere nos ta bai part kompartí e grabashonnan tambe ku nos nos próhimonan riba WhatsApp. Tambe e ora ei ku nos por sigui kompartié pa hendenan ku nos ta pensa ku di mester di e sierto temanan, no. Si shonan, ke men riba e parti físiko mayoria nos ta pone 80% di enfoke riba e parti físiko, lubidando ku tin e parti mental, pasobra nos balanse mental ta hopi importante. Nos ta bai riba e parti di nos balanse mental, kon ta atendé ku e parti ei tambe. Tin e stabilidat emoshonal, shonan, stabilidat emoshonal. Hopi bia ta desbalansá nos rosea, nos kurason, nos sanger, hopi kosnan di nos kurpa. I tambe nos ta bai trata e esensia spiritual i nos ke ku su konekshon, no. Kòrda bon, shona, esensia spiritual si no ta trata di religion, ta parti spiritual dje kurpa humano. Nos ta bai trata den su profundidat. Nos no ta mete ku religion, kada hende ta skohe nan religion, nos ta respetá tur religion, pero esaki ta esensia di e parti di nos kurpa, nos, laga nos bisa, nos konekshon spiritual ku nos mester tin, nos desaroyo spiritual. Hopi bia esaki no ta na nos konosementu, no, e na wòrdu introdusí na nos. Nos a menshoná tur e kuater aspektonan aki, pasobra desbalanse emoshonal tin laso estrecho ku lokual nos ta logra òf keda sin logra den nos bida. Anto emoshon desbalansá ta okashoná i krea energia negativo. So na ora nos bisa energia negativo, no ta nada na malu, kos maligno, simplemente tin tur kos ta vibrashon, tur kos ta energia. Hopi bia nos por tin sierto so emoshonnan tambe ta vibrashon di energia, di movishon di nos kurpa. Tambe nos ta bai drenta den detaye di esei. So hopi bia nan tende energia, ma por ehèmpel, un kaloria ta un unit di energia, solo tin su energia, ke men tipo di kos asina ku tambe ta harmonisá ku nos kurpa, no. Ke men di nos a menshoná esakinan den programa Union Sibernétiko Real, pasobra konfliktonan ku nos tin den bida, hopi bia ora ku nos tin sierto situashonnan ku nos no ta komprondé, esaki tambe por tin efekto riba nos salú, i tambe ta okashoná trauma, heridanan sikológiko, ban bisa tambe blokeonan físiko, riba tur e kuater aspektonan di nos balanse di nos bida, desbalanse mental, o si nos no por hiba nos mes un ku otro bon den tur sorto di relashon, nos tambe tin desbalanse mental, anto esaki komo konsekuentemente tambe tin e parti ora nos bisa tur desabilidat emoshonal aki, nos tambe ta afektá nos meta ku nos desaroyonan den bida. So, ta importante pa nos siña konosé bida nos kada un pa nos mes. So, ignoransia ta trese konflikto na kas, konflikto na skol, konflikto den bida, konflikto ku pareha, konflikto general, den sirkunstansianan ku nos pa nos kuné den bida. Tambe den áreanan, hopi bia si nos wak bon den áreanan ku nos ta bai, segun ku nos ta hasi nos sekuensia di bida, nos ta mira ku nos ta skohe primeramente parti di enseñansa, edukashon, enseñansa, edukashon, e parti di nos karera. Hopi bia ora tin karera, mi karera ta kana pareu ku parti di relashon, pero nos ta mira kon nos ta skohe e parti di karera, kaba relashon, pa nos tin nos famia. Hopi bia den transkurso di un di e prioridatnan aki pa otro, tin hopi konflikto. Hopi bia despues di den famia, tin nan ku mas den lata pone enfoke riba nan parti di nan salú. Tambe hopi bia parti di kresementu i desaroyo personal, no e parti di edukashon, pero e parti ku hende ta sinti ku tin ku kuminsá pone tinu riba su parti mental, emoshonal, ku su konekshon spiritual. Hopi bia esaki ta den nos kultura, hopi bia esaki ta kuminsá hopi lat den bida. E parti spiritual mayoria bia ta bin por último. No tin nan ku no ta kòrda bon, no konfundí esaki si ku e parti di religion. Hopi importante pa nos no tin nos tin distinshon aki. Manera nos a menshoná, no? Sí, shonnan, dikon nos a bisa pa nos tin e, ban bisa, e konosementu di bida propio aki? Pasobra aktualmente, si nos wak bon den media, tambe konosementu ku berdadero enseñansa den tur sort di forma ke ta bin dilanti, ta ser deformá, mutilá i, ban bisa, ta desviá hopi bia diferente aspektonan di bida ku nos por tin. Nan mi duna un ehèmpel, no? Por ehèmpel, no ta kòrda bon esaki, esakinan no ta pa generalisá, pero mayoria bia dòkternan ta deformá, mutilá i desviá nos riba e parti di salú, gobernashon ta deformá, mutilá i desviá nos riba e parti di libertat, ban bisa ku informashonnan eróneo, abogadonan tambe riba e parti di hustisia, enseñansa ku universidatnan ta deformá, mutilá i ta desviá konosementu ku inteligensia. So inteligensia ta un kos ku ta floria segun ku no pa informashon so, pero pa otro aspektonan di bida tambe. Tin e parti di media ku informashon ku ta ku tin e parti di deformá informashon, mutilá i desviá informashon korekto ku balansá. Parti di religion tambe relashoná ku spiritualidat, anto sosiedat tambe e parti di deformá, mutilá i desviá nos ku e realidat real di bida. Ku ora bo menshoná esakinan, nos a dis menshoná nan, no ta kos pa bai generalisá, pasobra no ta den tur e aspektonan ku nos a menshoná ei, kosnan ta mesun kos. Hopi importante e pa nos komprendé esakinan. Hopi bia komunikashon ku interpretashon di esensia di bida, ku ora bo nos kada un tine diferente, no? Nos kada un a risibí nos konosementu. Por ehèmpel, si mi duna un ehèmpel riba esaki tambe, konosementu ta distinto serka nos kada un. Por ehèmpel, nos ta bai iglesia diferente, nos pastor su konosementu ta diferente, nos bisiñanan ta diferente fo'i otro, amistatnan ku koleganan tambe ku nos ta kompartí kuné durante di bida tambe ta otro, nos amigunan ta diferente, religion ku nos a kompartí òf religionnan ta diferente, e sosiedat ku nos a biba den òf kaminda nos a krese, e bario tambe ta diferente, asta nos partido polítiko ta diferente, ke men nos konosementu ta diverso, no? Ke men di hopi importante, nos ta bisa kada kabes ta un mundo diferente i kada alma tin su propio konsenshi, no? Ke men hopi importante, shonnan, esaki ta parti di introdukshon di nos programa despues di hopi tempu, Union Sibernetiko Real. Union Sibernetiko Real. Nos ta bai tin temanan interesante, shonnan. Nos ta bai tin temanan interesante. Nos ta bai tin algun tema tambe saká fe un revista ku ta na kaminda, tambe un kurso ku tin e mes un nòmber aki ku yama Lenguahe di Intimidat Seksual. Kisas próksimo tópikonan ta bai bira e esensia i importansia di sedukshon di e dama. Pasobra hopi importante no e parti físiko, mental, emoshonal, asta nos konekshon spiritual ora nos bai tene relashon keseinan tambe nan tin aspektonan hopi importante dikon esakinan ta nesesario, te asta por ehèmpel importansia di pone mas atenshon na pechu, na e nepelnan di e dama, hopi importante no, esaki tambe ta hopi importante, ta entre algun tema nos a menshoná einan, pero nos a bai pone tambe un tiki nota importante riba e e kabayeronan, so kabayeronan mi sa ku nos sa nos tin hopi denominashon eifonan, hopi bia nos ta tende ku nos ta machista, nos ta egoista, nos ta arogante, prepotente, laga nos bisa tambe hasta nos tin hendenan ku nos ta bisa ta maginario. Hopi bia ora ku nos ta desaroyá den bida, pasobra bida tin ku siña nos tur komo ser humano, pasobra nos bida ta manera un universidat tambe ku nos tin ku siña fe dje universidat di bida. So hopi bia asina nos ta krese ku por ehèmpel ban bisa. Hendenan ku ainda tin kier, nan ta yalurs, nan ta posesivo. Hopi biaha nan ta bisa tambe hende hòmbernan tin muhé komo opheto, kasi niun no ta sirbi, etsetera, etsetera. Ke men di shonnan, prinsipalmente kabayeronan to, mi ta kere ku ta bon pa nos keda karga e nòmbernan. Tin hopi kosnan ku nos damanan ta bisa tambe, esaki nan ta di eksperiensia di bida, siñansanan ku nos mes a hiba den bida, ke men kosnan ku nos a kapta, kosnan ku nos a siña fe dje. Hopi hende muhé ta bisa por ehèmpel, hende hòmbernan ta hasi mi daño, mi no ke sa nada di hende hòmber, maldita sea tur hende hòmber, hende hòmber no ta sirbi, hende hòmbernan ta kachó, hende hòmbernan ta wak pa nan so, ta sèkso hende hòmber ke, otro kosnan, ya kila esei ta mas indesente pa nos por menshoná, pero hopi hòmbernan ta sufri tambe den skondí, pero pa e parti di machismo hopi bia esakinan no ta bin dilanti. Ke men tur e tipo tipo hopi temanan shonan nos ta bai trata diferente tópikonan di bida prinsipalmente tópikonan spiritual tambe keda pendiente shonan paso nos ta bai trata. Mi ta kere nos ta bai transmití ora e programanan ta poko pika, nos ta bai orarionan mi ta kere den kare di dies or, mitad di dies un, keda pendiente riba e Facebook nan shonnan. Riba pantaya ora ki nos por mira e Facebooknan ku nos por apliká na dje. Tambe nos tin un email ku ta unioncibernetico@hotmail.com, unioncibernetico@hotmail.com. Hopi importante pa nos tuma nota di e email aki. So ke email aki nos por manda pa registrá email, tambe pa si nos ke tin informashon riba lokualnan ku ta bai tuma lugá online. Por ehèmpel, nos ta bai tin kursonan online, diferente kursonan online, ta bai tin webinar tambe, no webinar, p'e nan sa ku ta kiko ta webinar, ta charlanan ku ta ta ser duna online, charlanan online, webinar, ta bai tin tip i guia general tambe online, esei ta bai bira grabashonnan kòrtiku ku diferente tópikonan di bida, di salú, di nos mekanismo di kurpa, kon esaki ta funshoná. Ta bai tin konsulta online tambe ku ta hopi importante. Ora nos tin aktividatnan tambe, ta bai tin presentashonnan bibu di aktividatnan online. Ke mendenan ku ke sa mas, Union Sibernetiko Real at hotmail dot com nos por registrá pa e kursonan tambe pa asina ki nos ta den i nos sa ki ki dia ta bai tin sierto kurso pa nos sa kual di nan nos ta interesá pa nos por ban bisa registrá p'e no. Sí shonan esaki tabata algun informashon ku nos tabata tin den nos introdukshon di nos programa. Keda pendiente shonan, keda pendiente riba e Facebooknan manera nos a menshoná kaba i nos ta keda pendiente pa e próksimo programa di Union Sibernetiko Real.